chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyomo chokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ndizi TV, Obwansu bw'omugusi. Benkia umwanchu muligere rwegetaseni kya Ndizi TV na bwansu bwomugusino kwegena kwane bunalitkoria ori abere ritorero kigima nanene kwabere go kwego kya asokubwate miroberionsi yegetaseni kya Ndizi TV na bwansu bwomugusi nigorire ritkoria Alhamis chitariki ibere cy'umutienyi o gatano umwaka n'ibekiri bibere na meronko ebere nene cinga kiboigo abariki amangana bagendrete kuyarigana kigima anene asogo cengera ritkoria Press Freedom Day eriorire ritukoria ankyo kokwarigania semesa yama yeseyemo irongumanyibuna nara yaya kubwatrana nabariki baito twabere toko kwariganiria asenchera ere yobwekira nubunabere ka okorekana ko rwabwaga kiete goika chinse chiboniga nyora buna sensemo ya Facebook nabakogendera gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News ase website ito nabako ya somo wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga obwamo litanganike gimate turanyore gatiari nkwariganirite asenchera ere yubwenge Omugavana bwe county ya Kisii Mbarati koborwa gusire byombe asenchera yagokonya gusiri obutaka abantu baminto mwensi inchuto pimwe to screeniwe for TB to ku x-ray kera to kenganto bwate TB to wa malio twesoke twensi erio tonyoro korengo burere bwa tuberculosis no kubore kwa rurego cy'abantu cinga cyo mu rubero yogendrete cinsemo au ime yagusi inkora dige byara akabese karinkoria nkoriere ryetari omogetutu agumorenwe akeka na injengo cha mona komena mache igolende na inje muntu were mate bona buki abasaye kuboriwa kwebwatana namangana ye chigosori cinga cyo monogeri bwebunge ya Nyamira arire irayo gocha kogendera kurugusira kwaye Ayamuna enda mango mwancho murirengo kwarigania senchera bene iriongo manya senchera ere yowe kanuri triane Evelyn Osero nori kwene kya chibichane ryogicha wekera senchera bene nigakuro kwa Petra Mokeira ama ya yensema senchera ere yowe kanu toko ya chaka kurwa se county ya Nyamira nabune nchera yemo yogo kora obotumiki bwa mariogo yogo tindia anene obobwa rokane mono ase abasae nigobona abasae babere bagosegetwa kwene kya bunangwe sokya bare na kwebwatania samangana chigosori na mono kworokia chitalanta chiabo asenchire moyo wekonya ase amatukare bosyo ukwana imeye wadi ya gesima yo toka sebunge ya Kitutu Masaba nigo monogeri bwebunke ya Nyamira Enokokero abeire gaotana na chikogendra gusira abasae kwene kibuna babeire bagokonyeka ase amatukare bosyo niga gocha magega ya Okero gochakia umuroberio bwenkoyo ase ensemi yo ya Nyamira engana yabeirege kubwate suwa amo negati ya baraikorwa se county ya Nyamira na se omoyogo yombo igo siasa chorongo rwa Nyamira chiabachi kubwate nse unatokumanyiwa no muri kwekorwa se county yo Paul Kapokara unenchire ya moyo gokora ubutumeki bwo muri yogo tindia
gukoroba kibago egatia abasae kurwase kaunti ya Nyamira nigo omuhonogeri hibwe bunge ya Nyamira Musike Enoch Okelo ajakia chigosoli chichirengete konyara kabachi kubabeka abasae omukia elyo wetangana amabebu na yaiga yetinda abantu banje dikitaranta bunana ekyare taranta na mbeyemo igekwaga cyumubero ukwanemeye bunge ya bugetutu bwa Masaba Musike Okelo nigatebire nigarachi kunyara kabaga kwandikibuna nazi gusira chitalanta kurwase egatia abasae unenjire yemo yo kubagendereria baroboka abanyene na boigo kwenekya buna ngokora bale obutumiki bwa muri uyu gutindia amo nobukibago yobono na inje tinko batige kyara akabese kalinkolia nkoliere ryetali omugetutu abumolenwe akeka na inje ngocha mona komena mache igolende na inje muntu bere mate bona gukibia aendelele nje na bongo na batanga omugetutu eye tobulate baga yo kanyora barai agirende totarali nyora toko na kwebanga gato siraba na ibali baro baregeti uyu bwegekana mono MC kurastinsa muchiricha ewadi eli ya Kemero Musike James Matinga uyuru munyakirogo ase komite eli chigosoli meye bunga ya Nyamira nigo neraliranga wikaba tukunyara kabagusira chigosoli eli chikonye abana samatuko agocha bali mukorandora kondora morenga ase chigosoli kire indiko mocho amata ito segeta abana babake akimoko nyakokora iga kunyakobamanya tore igo mopira nichigosoli echi moji cha abo montago cha gusika mutwe abo muya na ibi ndo tayari kwa kwatesi asoma yogoyo boigo nigo omwemse kurase wodelia ya Gesimo Musike atuti Nyameino aberega gwetera chinga gichinkongu chinga kyabana inji kurase wode yo babere bakombaganya koraise kibara into kolengana nera alirera ngamba kunyara kwa bago chiroisia asa matuko agocha para jirina igorete asa tigerete ochire Oja kana tigete gali ose mwa oneti. Mama na kwa mwana. Sepa ale ngali makori ali na igorete kana tangorete ebina uye ino mukanganga. Wana morowedo yo mbwande. Chibara ni bangete. Chibara chospina igorete. Ejiri beande. Ebi bebo na tra nyakora ose bijiri yo. Ale me braya jete gatwaka. Ale gasali chibara chospina. Arabe katoli tranga nyama tukangere tore na nte yo wanja koito ele twanja na nte twanja ara twele oigo oyo tonete kirgo kyo bojumbe kurwase bunge ya bugetutu bwa Masaba sirita Clive Ogwora nigonera bero yomo bwa bali bagende ko bagusira abasae asatebire chigosoli nacho kirakonya abasae oigo asama boliro mu bunge kurwase bunge ya bugetutu bwa Masaba Musike Clive Mpanigisairo kwene kibuna ngoro isiri arabamenye kurwase bunge ya bugetutu bwa Masaba Kibara na boigo kulia eiranga nachikinyara kabaga gotena bokongwa munaba nainje kurwase bunge je gachinga kyabacholi uranyara kabaga korekana samatuko alebusyo 2027 itenda atebanga abandi batebire bari banga itene bangi ege ntongoligi ngobo jumbe wa bunge tutu wa Masaba botoje ne bangire tona na alegere na tare chipare chiga tindaro ragasi onyondoro ile ande yo sai para tu entre chimbe onyemo kunya koito mheshimiwa Nyamini asengi tonwara bali bagukwa no mheshimiwa engoko wakire simi motechi para cha keranchiro CDF ne wachibese atomure chipare murage gusira tani bayo ande kana ko murata ko murai goroiga beka kamoro mwaka kaincha kama mbura yego chasi tani bayo akore gasi akoreka ingo korera mukwenda konsaberani mimi napenda sporti ginko reporter geta sedi kya wanjete kya Ndizi TV kurugega sebunga ya bugetutu bwa Masaba meye county ya Nyamira inche gonkoro ko Polycarp okara Mia mwana wa Marikeito Polycarp Kara soroboti ururikano kurwase county ya Nyamira togo chase county ya Kisii nigo mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati abori wegosira ebyumbe asekirenga yoko konya abana inchi kwegenderera gokwana negatase kya Ndizi TV nigo MCA we ward ya Bogusero Vincent Abuga abere gosendiga ya agokwana chinga kichoko chengera obokorere bwekyombe kya bototori ruma asemya ketano niga nekabuna eyone ntire mo yogo seria obotaka anenase orogongo rwausi ase abange bagendrete konyora amaigerio eriyo kubakonya konyora enengo na wekonya ase amatukari bosi Marikeito Frida Kerbo noroboti rwa senchira yobwagare
Asomoyiga boguchingira obukoreri bw'emyaka 5 nigo ababwatani b'ekyombe gya abototo liruma baherera ale babere bagoikerania okwana nigo baherera chinchira babekire asokulinda ogunchireria kwelire gatogoserekea emyaka 5 kurutua chagete ekyombe kiga goikarera ina ndimana mono togokora n'ebintu ebigo diri na climate change ngosimika tore chinchu twasimika marabuoni ntosimigete chinsiaga yonga kere group ento yebangete ji project bakora abagusimika chinchugumbaro bagusimika chinsiaga mbaro abako na gokora bulimi bw'emetembaro nonye nabonigo omo MCA Vincent Abuga ainekebuna ebyombe n'enchera yamo yokorenta amabaga yemeremo asabange batolire obumanyi igoro yobotugi elioko enyorera engeria siboni gano etu bajoro meremo teyo kubereka banaishi emeremero ruboni n'ibyo kwiruka eriga cyane kugera mu ngo n'ibyo cyane kugera uburimi erinde ngana riranyare kwekona asensemo yabasaye naboigo abale nobolema nigo baenekiago konyeka gwetera obusimeki bw'ebimeri naboigo gotwara chi project ya tokonyere gwetera twara rero muna ntwa bana yuti ucyakere CPU ya cyagete in fact twanyonyo buya gwetera twangu tugocha ime muna ntwe bicyano byo twasirire esama koli etiyo bolema bwito ntwateba nete twanse una kameriko round iga tukachaka tukaena na buya lia kabere tukaena na buya lia gatatu tukaroranga kameriko round ya kadigo karaga ke iga tuchange muna musio muchanga iga egere tonyora kagondo tobeke muna musio project igonga ntobwate project yogo sumeka chinsiaga abasubati boigo mbagokera obuya bw'ebyombe anene gokiania chisegi chegenka gotanga abanyaruka korwa ansokonyora amarito agenkyo naboigo gokinia chinka chiabo naboigo gosira abanyaruka ansokubagorera ebitamba byobochenu karansa tole twasemaninga na kitogokeani chisegi gatiaba gakabaita kero tole chinka nani ngosemitora abana baitu abanyaruka na abamura ngana kibakomenya naende na kibakwegendereri egere mbanyora amaritari bwango batige chisukuru naende buna ntwa bangina ngochangira na tole yagera twanyorera abana abanyaruka no ene bintu bagotumeka ekero kinga kiyo mutinyi na sensemo yababurakana baiga batakanwa mbaherera emichando bagwetera anene ase bagania abarai kweneke brango basira bale kwa bumwane school nase meinero tukote twakwa makeigo ona nti tugusaba mina county yetu ose serikali itenene mina simba ose mwishimiyo witu nonye bakaba nyonka bali twaete chikura baligireria ego chamagigaga igabatokonya ero nantwe tugusaba buna muno mwaka kwanenga bali bosio mubwetere muto ikanga tumwatokonya moko nyogotosekerera abantu bande bakora ngabura kabarombo bwatikende baba bakutochaya baba bakutuunereria nonyene chimba ko ntudo bakotora kantu seinikende kulinde omo MCA Abuga nigo abolirie mugavana Arati wesira ebyombe elyogoserea obutaka asorgongo rwabusi I want to request the government korando kora meeting ne timu ya bodaboda mo especially assistant abonta yeto musaba naenda ile limbaga arangiri ebyombe mo especially ebyombe by'abantu birira sechi ward chito na biro bikaraza na biro bi ari yinjero nako nyara kuba finance wacha byombe byo kwegendera Frida Kerubo Ndizi TV Miamana omuriketo Frida Kerwase orobo tiororikanu abantu nigo bagenderete kobori wa weso kya sobonge elio kwenyorera okorengwa kuburoire bwa tuberculosis ayango nechingaki ebyombe abigenderete nomroberio ubwo renka abantu buroiro bo asechinsemo anene imeye county ya Kisii aseritkolia lero mroberio nigo korekana seskuri boroso ya Nyankongo yotoka se wodi ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South ase abateneneri korwa sensemenyo babere bakumanya banta mange igoro yoburoire bwa tuberculosis ose esese ase baganirie abantu kogendera wesokya na korengwa elio konyora obugwenya omurikito Juliker bone kirana sayo nago twariganiria orobotiuru asenchira ere yobikirano
Okorengwa kuburuire bwesese gose tuberculosis nigo gwakorekana se skuru y'oboroso ya Nyankongo egotoke ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South aseganga yakonyora bali babwatoburuire obwo batana kumanya ebyombe nigo byachamo kwenekyo muruberio yongo ikiranore buna USAID Kenya Conference of Catholic Bishops Commercial TB program etimu y'abachenu imeye county ya Kisii amone sector y'oburuire bwesese no koma ase county ya Kisii. Today we are here at Nyankongo screening for TB. So TB is an infectious disease which affects all parts of the body except the hairs, the nails and the teeth. And TB commonly affects elderly people, those people who are young, and more so those people with the reduced immunity. So we are screening for TB. Those clients who are found to be having TB will be put on treatment, and the treatment is free of charge. Kubatakana no coordinator bw'oburoire bwesese no koma imeye county ya Kisii John Omondi nigo barenge gutumia mashini ya kisasa eri yancheire n'ekyombe ky'obachenu ensengi mahu ase enchera yo gukora okubambukira kuburoire obo. We are screening clients for TB and we are using the recent WHO approved tools, that is the CAD4 X-ray and other diagnostic tools like TrueNut and smear microscopy. Omondi nakwanira ebimanyererio by'oburoire obo asabuli abantu bakwenyora n'ebimanyererio ebyo gwesokya korengwa. For adults, we are looking at cough of any duration, those clients who have lost weight, coughing which has blood-stained sputum and chest pain. And for children, we are looking at cough of any duration, reduced playfulness and lethargy and a patient who has a stagnated weight. Kubatakana na Winfrida Nyambeki nigo barenge kurigereria chinsemo kiri kibwata abantu abange n'oburoire obo eryo korengwa gose onde naro obwate. Inkelinga keroto kurigereria chinamba cy'abatokire balingoliwe batokire babwate TB nigo tokonyoranga asa igase tochorete gucia igabwate chinamba kire iguru abantu abange babwate TB nigo bakorwa chingongeki togotarera. Umuroberio yo nigo chageteri tukoria Jumatatu nande nogendete gwikari tukoria Jumapili asabonsi baboriri abantu bange gwesokya eryo korengwa. Twalenge twachagete exercise ge outreach kyo go screen kor Monday as twalenge mwamogesa on Monday igoro twalenge ikoba lero no turaiga Nyankongo mambe gotogo chakobe chiro ya sengera echiro imea bumachoge chache ntocho totoke cathedral igalia Nyaribari chache naende togende Nyamagwa Nero SDA Nyaribari chache litukolia Jumamosi na Jumapili gotokale Nyaribari masaba sakoro kwa Nyabiemba abantu baminto mwensi inchuto pimwe to screeniwe for TB to akwe x-ray kera toke nganto bwate TB to wa maliogo naende intobune ekyombe gya USAID commercial TB program ntochi kogenderera go support ti activity chini nyinge chigiragere tonyora abantu babwato buroire bwa TB mono within Kisii County. Ingori patari getaseni kia Ndizi TV kure bunge ya Kitutu Chache South the ward ya Kitutu Central editaliana Julie Kerubo. Biamono omuriketo Julie wase orobo tiururu ikranu amate mokoro ase kenyoro kia nyaore yogotoka se wodi ya Nyakoe ime yebunge ya Kitutu Chache South ya kaunti ya Kisii nigegendrete kuburia gokonyori konyora obwene korengana barabo nigo omugako yomo asenka eyo asireta Francis Mutari nigabete kago itwa inkamwaye goikago kwa egento kebatigete bare namabori amange naboigo omuichano nonya naboni go gakoyo abagakorusi wari tkoria rero asengendu asarabega kwenigwa abwori tkoria ankyoro muriketo ndemo Stephen nabwatorbotyuru Aiga na kanisa ya Katholiki ya Kioge abwasaba egenwa ne amatanya gusira Francis Mutari matieka baikirana asomo yega bwa masabo bosibwa kwenigwa kwa yankyo. Konya bone familia ya Nyasaye obatinya mariga egero basibino rokirwa abo moyo mutakatifu egere Nyasaye tasenkiria baterine bako masubwena omunguru otoiwe kando no moyagoyo
abamenyi bensemo ya Kioge na Nyaore nigo bainyorete kiboikirano ikikeirereta makweli ya Nyagosira abua sasa aganitigwe mugaso no muntu utamanyekaini kumukura abwo asilieta ingurbukius matieka oyore burata ya Francis Mutari Matieka uyu oveto uvoitwa ase tariki 21 omutienyi oyokane ase omwaka oyo ekiarenganga kinsa ikomiga ng'omonto akamochoberaga ari nyomba ase aikaransa tagonya korigereria TV akaimukia Kioge ekigekagera kere egesire keria egeke akamwaka omotugoro akamotiga agagwa ng'omonto oyi agasoka igo naende ng'akagenda inje asamalita ngoro kujara kibiba oyo sirire ntata ande style ya sirete igo tantanet so njengo saba maramishi ya tonya ikiria serikali itari karibuya ande nyole ekuati kwa undani sana elinda tonyole kene sikir ekiagara na alina arolite ningamine tinga tata gakire turuwe postmortem nindo jenga tata gakire ando yo muagete tata ite kumutigali so obu abana baboro nande ripoti itike take you serious na serikali nande with everybody linda tonyori jiburi ritakiro kaligasi nonye ngane yekegendrete gutukwa ne serikali obwo banigo bwate abamenyi bensemeye okoba ebikoro byoboke bagorigo byamentire asama tukabwango iga omonyagitari atebete nga oyo mwarenge komokonya liya mwagete ya mwagete agate kiurekerie eskala iga igensemeye naga pakaga chikubwato bongo igo nchirate yarenge kokonyeka igo eserikali nebwata abali eyo na ndi ninyegenete nga mbagendere bawo korobotuki no muntu yokorete gendeke anyale kubwatwa igo togusaba tobwatirane amo n'abasikali community policing obutuki mbogenderete nonyo yokotari ngane eriga onya kurororo we frontier goja oike gotebe ikiagara kora acha ase tore no basama go kamaya no basama go ya serikali igo bwango iga ntogendete obutuki Nyasaye kara akoro gwanja kwaye amangana ya iga serikali nechetorere richibu igwambia mono sano mugaka mutarero ikire kurara mu murundi na ruani guga no yo kabere iga abwerere pandachi uyu mutane ruage tuagakwa lakini ndaso kwa kwa Nyasaye umuntu yigande no mainenga na acha atoke ende serikali ire richiko lyaye bia mono sana uyu njarsi yakunga nyambega kurunyoera omoyega gwoko mwenia Francis Mutari nigora berituko lyankyo asekenyoro kya Nyaore ime ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South e county ya Kisii Olipoteria Ndizi TV irietariane Ndemo Steven Biamono muriketo Ndemo Steven ase orobo tiorurike no mancho murigeri asengencho ye biro roboto na rotore tomere bo mayense ya masenchera ere eyo boikranu biamona asbali amogendrete go torigeri akorwa se chinsinyo chonse korinde nyora chikoraga chinse soto ninchigo kumanya ayamuna enda mange asekerongwa ganete asenchera ere yo boikranu gatiabo engana yo muraiwese Dr. William Samuel Ruto asaberega kuleira yogotabune serikali ya Kenya kwanza nigo yerwetekegima ase ogosira chisemi osamasomo ase chi university anene wetera ase enchera yomutandao norwa twarganire no muriketo Dorcas Kemumano chikoronyora senchera ere eyobwekiranu egati yechirobot chinde chinyinge gendera otonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News ase website ito naboko otonyora wetera www.ndizitv.net erio togendere gosanga asobwa mumanchi muri tumirane chinsa isato korende inyora ase ke asenge nchori tkoria ankyoni golide ritko yogo chingera oposibule bwabari kyamangana gose World Press Freedom Day ase chinsa isato ritkoria ninde nabageni ase studio abo igo bale abarari astrachi gokwanira amanke igoro yoposibule bwabari kemechando igatieme chande yo bari kibawetera na chinchera gose amagani yabo ngo kerokenda amagani yabo gose ngo ikirani wale akorengana
nukugania kwabo na gosengna raya mono bawetera chinga kibare ase obokoreri gobo nomwancho murgereri tobasa goskare tobasa konyegera kurwase getaseni kyao kya Ndizi TV gendera gutubwatia wekekero chinseje chirarage nobe gokoigwa amange anene kubwatkana noboriki gosari abariki amangana bawetera imeyense ya Kenya ireterane Evelyn Osero lida musenere twabwatira na sensemo yebimanyeriro nabo igo Petronira Mukeira nero ine kya chibitanero gichawe kera centre abene kuganiria oburigereri burobya